Masikhe sifunde nge-significant figures. Into eyenza ii-significant figures zibaluleke kukuqinisekisa ukuba awuyibaxi indlela ocacisa ngayo inani lakho, ukuba impendulo yakho ayicaci kakhulu kunezinto ozimezharishileyo okanye ozisebenzisileyo ukufumana loo mpendulo. Singekathethi kakhulu ngazo ezi significant figures, masike senze imizekelo embalwa. Sike sibone uba uzibona njani lezi significant figures. Indlela yokuyicinga le nto kukuba ngawaphi amanani akuxelelayo ukuba icace kangakanani indlela omezharishe ngayo. Apha kule yokuqala inani, ii-significant figures zethu ngu-700. Loo nto ithetha uba zintathu ii-significant figures zethu okanye ziyi-3. Ungakhe uzibuze uba hayibo kutheni oo-0 abaza emva kwale decimal singababali apha kwezi significant figures. Asibabali nje nokuba bebalulekile ukusixelela ukuba inani lingubani, abasiniki lwazi olubanzi ngokuba kucace kangakanani ukumezharisha kwethu. Masike siyicinge le 0.00700 uba yi-measurement yee-kilometers. Le measurement yee-kilometers, uba ibiziii-kilometers, ibizawusixelela uba kuyafana no-7.00 meters. Ithetha uba loo nto mhlawumbi sisebenzise ile nto yokumezharisha ii-meters. Le nto ithetha uba le nto icace yaya nakwii-centimeters ukumezharisha kwethu. Ziyafana zombini ezi zinto, kodwa nje into ehlukileyo zii-units zethu esizisebenzisileyo. Oo-zero nje aba basixelela uba inamba yethu ungubani, kodwa nje abasicaciseli uba kwenzekani. U-7 no-00 ngabo ii-significant figures zethu. Siyababala aba-0 abazimva ko-7 ngoba ubungadingekanga ukubabhala. Ukubabhala kwam kuyandixelela uba ngobe ndimezharisha, ndiye ndamezharisha ndaye ndazofika kwaba-00. Andimezharishanga nje kuphela kulaa 7. Masenze le yesibini ke ngoku. Apha sino-5 no-2 abaziinamba ezingengo-0. Asimbali lo 0 ophambi ko-5 ngoba uba singathi mhlawumbi ibingu-0.052 kilometers, yinto efanayo leyo no-52 meters ena-2 significant figures kuphela. Awufuni ukumbala u-0 oza phambili kwenamba engengo-0. Awufuni ukubala nje oo-0 abaza phambi kwenamba yokuqala engengo-0. Oo-0 obabalayo ngoo-0 abaphakathi kwamanani angengo-0 noo-0 abaza emva kwakhe inamba engengo-0. Bonke abo uyababala xa ubala ii-significant figures. Kodwa ke ndizawuphinde ndiyicacise ke le nto. Apha sino-370 kube nedesimal emva kwakhe. Ube bengayibhalanga le decimal, ubungazuyazi kakuhle uba hayibo ithetha uba umezharishe kanjani. Xa ithetha ngoba idesimal eyibhalile, ithetha uba loo nto umezharishile wayofika phaa kulaa ndawo inee-units, ethetha uba zontathu ezi numbers zi-significant, i-significant figures zethu ziyi-3 apha. Kulena kunedesimal isixelela uba siye samezharisha sahamba sadlula nakwii-units sayofika nakwii-tenths zethu, ithetha uba sina 3 significant figures apha. Kweli ke ngoku inani u-7 ulapha kwii-hundreds, sihambe sameasurisa sayofika nakwii-thousands. Njengoba noba kukhona oo-zero abaphakathi kwala manani, oo-zero siyababala ngoba baphakathi kwamanani angengo-zero. Le nto ithetha uba onke la manani alapha asignificant, ithetha uba sina-6 significant figures. Kweli ke ngoku inani lokugqibela, ngoba akukho decimal apha emva kwalo, ithethe loo nto ukuba ayicaci kakhulu uba umeasurishe kanjani lo mntu. Asazi noba umeasurishe ukuyofika phaa kwii-thousands okanye uye wameasurisha ukuyofika nakwii-units qha wafumana u-37,000 ngqo. Ngoku ke xa ufumene elinje inani, mna into endiye ndithi yenze kukuthatha ezi zinamba zimbini zisekuqaleni, uthi zizo ii-significant figures zethu, uzawuthi una-2 significant figures. Ngoba uba oo-zero aba baphambi kwedecimal abasiniki nto enintsi. Uba ebeyifakile laa decimal phaya, ibizawuthetha uba eli nani lonke li-significant, ibuzawuba na-5 significant figures. Kodwa ke akayifakanga, ithetha uba ziyi-2.